Quand je dis que j'aime quand c'est méchant, c'est sincère. Ça sent la sueur et l'essence. Tout le monde porte des grosses vestes de moto en cuir rouge et blanc avec écrit Repsol, comme dans les courses de vitesse. Et sur une moto bleue un peu déglinguée, genre qui manque un rétro, je sais pas trop mettre mes pieds. Le slalom près du port et le casque que j'ai oublié de fermer. Je vais arriver en faisant du bruit et des petits dérapages. Boum, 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 slalomé, dérapé, explosion, vitesse. Je balance le casque de moto même pas attaché, la veste de moto déchirée, dans mon dos un tatouage d'ours musclé, je fais plein de bruit, plus fort, plein de bruit, plus fort, plus fort. Je laisse la moto sur le parking et je l'attache même pas. Et puis le casque qui pendouille au guidon. Il y a personne pour me voir et c'est bien dommage, parce qu'ils tomberaient tous par terre, bouche grande ouverte, yeux grands ouverts. J'entre dans le building de l'ESSAB et avec mes grosses chaussures, je laisse des grosses traces de boue, toutes marronnasses, et puis quelques gravillons aussi. Dans l'atelier, si je vais écouter mes petites chansons, je vais pas mettre des petits écouteurs. Ça va être fort et bruyant, tout le monde, écoutez tous. Vous allez écouter mon bruit, mon gros bruit. Et je pourrais même vous ordonner de tous danser. Danser avec des grosses bottes qui font un bruit énorme. Boum, boum, boum. Sauter avec des grosses bottes sur le sol plein de grosses boues et puis même faire sauter la moto avec ses grosses roues qui rebondissent. Et puis sans transition, on est à Brest. Et je dois dire que je n'ai jamais été sobre à Brest. On est un gang avec des motos épaisses et on a des petits couteaux cachés dans nos bottes. On va rouler des heures sous la pluie et toutes nos fringues elles seront trempées et nos gants en cuir ils seront lourds tellement ils seront mouillés, plein d'eau mélangée à la sueur de nos mains plus que moites. Les roues glissent mais on aime bien les sensations fortes, vitesse, vitesse. On roule la nuit avec la grosse lune ronde pleine de trous qui nous balance toute la lumière comme un néon. Du coup, on s'arrête sur un parking. La moto, on l'attache même pas. Et puis le casque, il pendouille au guidon. Le parking, il est trop éclairé. Alors on met des grosses lunettes de soleil noires. Et on est un gang de motards cool. J'ai les boules. Mon gros chien m'a mordu. Mon gros chien enragé m'a mordu. Et maintenant, j'ai la rage. J'ai ma jambe qui pisse le sang. Et puis il y a plein de mousse blanche. De la mousse comme l'huile de l'huile flottante. Sauf que là, ma jambe, j'aimerais pas la bouffer. Mon gros clébard enragé, il l'a fait. Il l'a fait, lui, il a osé la bouffer, ma jambe. Alors mon gros clébard enragé, je l'attrape par le collier, je le soulève et je le secoue, le gros chien qui a mis ses grosses dents sur mon bon gros mollet. Et ben moi aussi, je vais lui croquer ses gambettes. Ni une ni deux, j'enfonce 2 molaires, une incisive et 3 canines dans ses poils longs. Le goût, c'est un peu dégueulasse, mais je me venge. Et j'aime me venger. Ah, c'est si bon la vengeance. J'en ai plein de petits frissons de plaisir. Parfois la nuit, j'arrive même pas à me pioter tellement je pense à tous mes petits plans de vengeance. Ça me rappelle la fois je me suis vengée d'un type dans la rue. Une rue de Brest, bien sûr, parce que comme je l'ai déjà dit, je n'ai jamais été sobre à Brest. Bref, une rue de Brest bien sombre. Je sortais d'un bar place Guérin, mon bide rempli, mon nez rempli, mon bide et mon nez gonflés tellement ils étaient remplis. Et puis là, un gang m'est tombé dessus. Un gang flingué, ni cuir, ni nuit. Ni moto, ni belle bagnole, ni Air Max stylé. Sans doute pas un vrai gang de Brest. Bref, le gang me tombe dessus. La bagarre commence, c'est trop puissant, il y a du sang qui gicle partout. Vénère. J'en repousse 2, je pète la gueule, il y en a 3 contre peur, je les compte même plus. Coup de boule, crochet du droit, crochet du gauche, crochet du droit et du gauche en même temps. Et mais là, il y en a un. Il y en a un. Il me tombe dessus, mais pas un peu. Il me tombe dessus vraiment. Il me tombe dessus, rebondit sur mon ventre, et puis tombe sur ma tête, et l'écrase, écrase mon corps rempli. Speed, crack, coke, côte cassée, point de côté, de tous les côtés, ça craque. Ah, il m'a eu, hein. Mais c'est Brest, ça. Dangereux, dangereux. Mais c'est moi qui suis dangereux. Et je peux vous dire, lui, il m'a eu, mais moi, je l'ai eu plus encore. Je vous raconte. Une nuit noire. Pas d'étoiles, pas de lampadaire, non, rien. On s'embarrasse pas ici. Bah cette nuit noire, le type je l'ai retrouvé. Discret, léger comme un faucon, œil de lynx et grosses griffes de loup. J'arrive par derrière et puis là, coup de boule, crochet du droit, crochet du gauche, crochet du droit et du gauche en même temps. Mais je m'arrête pas là. Comme je l'ai dit, je suis là pour me venger et pas pour rigoler. Alors le type là, celui que je viens d'écrabouiller, bah je lui brigande son chien. Son gros yinche, son klebs à collier et à pointe et à pique. Bah maintenant c'est mon gros chien. J'en ai fait mon gros chien d'attaque et c'est moi qui l'ai attaqué. Avec sa grosse bouche pleine de mousse blanche comme de l'huile flottante sur mon bon gros mollet. Et là ma petite aventure fait une boucle.
C'est comme cette histoire du serpent qui se mord la queue, et comme qui dirait, Harry ira bien qui ira le dernier. Le jean tout collant et la tête qui tourne un peu. J'ai rempli une vieille bouteille de coca chérie avec de l'eau croupie et j'en fais couler sur ma tête. Ça glisse dans mes cheveux, ça désaltère les poux et ça serpente jusqu'à ma bouche. Ça se mélange à la sueur de mon visage. Il fait tellement chaud, ma tête elle tourne, j'ai carrément mal à la tête. Je viens de me réveiller, il est déjà tard. Je sais pas quelle heure il est, mais il est tard. Les volets, j'ai oublié de les fermer et il y a toute la lumière qui rentre. Et mon corps tout grisâtre, il brûle, je suis en feu. C'est l'été, mais ça change rien au reste de l'année. Jamais au boulot, jamais sobre, life, c'est la fiesta. Il y a de la terre, de la poussière et des petits insectes morts entre mes orteils. Je sais plus où j'ai marché hier soir pour choper tout ça. En tout cas, ça a séché et mes pieds craquent. Ah tiens, j'en ai aussi sous les ongles et ça grouille. Insecte crevé, lente qui tombe sur mes épaules. Comme un gros chien pouilleux, je suis une animalerie. Je ferme les rideaux troués. J'aime quand c'est sombre. Il fait noir comme dans une grotte. Et la grosse chauve-souris, c'est moi. Je vais passer toute la journée dans mon lit, avec mon corps tout gris et plein de poussière. Il n'y a pas de jour. Il n'y a que la nuit. Toujours trop dark. Et hop, transition du monde de la night. C'est la grosse fiesta. Boum, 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 bim, bam, bam, bim, bim, boum, boum. Ça cogne dur. Ça fait mal à la tête. Merde, ça fait mal. J'ai mis mes habits de lumière. Un string en peau de loup et une robe en peau de renard. Mais tout le monde sait très bien que de toute manière, je vais finir nue. Qui veut voir mes seins? Qui veut les voir? Je vous dis même pas dans quelle ville elle est, cette grosse fiesta. Tout le monde le sait dans quelle ville elles sont, les fiestas. Dans une ville où je n'ai jamais été sobre. Et la ville, elle est remplie de parachutes. Des parachutes blancs largués par des aviatrices sexy. Entre 2-3 clins d'œil aux aviatrices sexy, 4-5 onyx bières extra fortes, je fais brûler mes pieds sur le dance floor. Mes pieds tout entiers brûlent, de mes talons ronds à mes orteils. Les 10 orteils, ils sont tous en feu. Tellement en feu que des grandes flammes rouges sortent de mes chaussures, des grosses et grandes flammes qui font bronzer mes jambes sexy, et elles aussi, elles sont rouges. Ma danse brûlante a attiré le regard d'une aviatrice sexy. Et on discute sous les stroboscopes néon bleu et boule disco. Elle me dit que dans la vie, elle livre plein de petits parachutes. Moi, je lui dis que je suis rédactrice pour le magazine Nous Deux et scénariste de Plus belle la vie. Elle est hyper impressionnée. C'est l'effet que je fais. J'impressionne beaucoup. Jambes crevées, pleines de sang qui s'écoule dans une grande mare rouge, morceaux de corps en décomposition. Gouttes de pus sur la chair comme des perles de verre. J'aimerais toutes les récolter et m'en faire un collier. Un sale collier de sales perles. Une meute de loups est passée en ville et a attaqué mes voisins. Le voisin d'à côté à droite, c'est lui qui a eu la jambe arrachée. Et le voisin d'à côté à gauche, lui s'est fait croquer ses doigts. Et le voisin d'en face, juste en face, il a donné ses enfants en offrande aux loups. Moi, je n'ai pas peur de ces bestioles, c'est elles qui me craignent. Regard sombre dans la nuit noire, je suis le prédateur de tous les cauchemars. Je suis pire qu'un loup et pire qu'un gros rat. Sur mon torse, mes poils noirs sont rêches, mes poils noirs sont longs, mes poils noirs sont limés comme des couteaux. Bien plus que les poils des loups et des gros rats. Et j'ai croisé bien des gros rats dans ma vie. Des loups pas trop, comme je le disais, les loups me craignent. Les gros rats, c'est différent. Les gros rats, c'est un peu des amis. Je les ai rencontrés en meute dans les caniveaux de Marseille. Je les cherchais dans la nuit, les traquais presque. J'attrapais ceux que je croisais à main nue. Les yeux dans les yeux, on apprenait à se connaître. Et je me suis toujours un peu sentie rat. Plein de nostalgie, rempli de grandes larmes acides comme un citron. J'enjambe les bouts de jambes et récupère les perles de pu. Des sales perles pour en faire un sale collier à offrir au sale roi des sales gros rats. Explosion au milieu du cirque. C'est le feu, mon corps tout entier au feu. Le feu, au cul, pas froid, aux yeux. On m'a pas accroché au bûcher. Le bûcher, c'est moi. C'est un cirque. Tout mon corps, c'est un cirque. Autour de moi, ils sont gênés ou ils ont peur. Peur de moi tout en feu. Feu au chapiteau, feu aux spectateurs, feu qui sort de mes yeux. Mes yeux laser vont tous les détruire. Et ça me détruit aussi. Ça me déchire, ça pète dans tous les sens. Ma jupe se calcine, il y a plein d'yeux ronds comme des camions qui m'enveloppent. Ils veulent m'étouffer, ils veulent m'avoir, ils veulent me rendre minuscule. Je les fais péter, je les déchire, je les détruis. Le monsieur loyal du cirque, c'est moi. Et pour être le monsieur loyal, je me transforme, je mute, c'est un meurtre. Leurs yeux sont ronds, les miens ont des pics et des pointes. Pics et pointes sur ma tête, mes lèvres et ma langue sont pointues et en broche. Mes dents de rat rayent et creusent la
peau de tous ceux qui m'approchent. Et je grandis, je grossis, je gonfle, je suis bossu, comme du goudron, comme un vomi, comme une boue qui bouillonne. Ils peuvent bien observer, mater, je suis un spectacle vivant de chair morte. Peau morte, cellules mortes, poids mort dans mon ventre. C'est la peur que j'ai assassinée. Le feu du cirque fait fondre mon cœur et le métal. Les barreaux des cages des lions et des chevaux coulent comme des bougies. C'est de la soupe par terre. Soupe grise au goût chaud et furieux. Je suis comme la soupe et ils vont déguster. Mes peaux mortes s'effondrent en poussière. Dessous c'est du cuivre neuf. Je fais peau neuve, écailles de métal glacé. Mes adversaires ont froid parmi les flammes. Les flammes les lèchent et ils aimeraient avoir sur la langue la fraîcheur de mon corps plein de rouille. C'est mon sang qui a rouillé sur le cuivre. Maintenant je suis vide, j'ai plus de jus. Je les regarde tous brûler. Pas de peine, pas de regret. Leurs corps sont des croûtons dans la soupe du cirque fondu. Délicieuse soupe. Et j'ai terriblement soif. Je vais tout avaler. Je suis sèche, je suis séchée par le feu, je suis le feu.